Nyob zoo kwv tij Hmoob, nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov thiaj tias nyiam thiab cov thiaj tias ntxub txhua leej txhua tus tib si. Zoo siab hnub no kuv Liab Hlau kuj muaj caij muaj nyoog rov tau los ntsib nej sawv daws dua. Nyob rau hnub no na, kuv yuav los hais ob peb lo lus no rau tus kwv tij los yog tus das las Hmoob David Yang nyob rau sab teb chaws Amelikas na. Vim li cas na cov kwv tij, thov txim uas kuv rau lub tsom iav uas muaj ib sab iav lawm xwb na. Hnub ib ces kuv nrog cov li nyug sib tawm tsam ces li nyug lawv muab ntaus ces daim iav no tawg lawm na, ces kuv thiaj li tso tseg tsis nrog li nyug sib ntaus lawm na, vim hais tias lawv ntaus kuv daim iav no tawg lawm na. Ces ua no na, cov kwv tij sawv daws, kuv xav hais tias tej zaum ob peb hnub no sawv daws yeej pom txog pab li nyug thiab txhua leej txhua tus lawv los hais txog David Yang, hais txog David Yang. Xws li hais tias David Yang no yom, nws kuj nim no nyiam raug ib tug hluas nkauj uas yog Hmoob Yaj thiab, ces nws kuj yuav yuav tus hluas nkauj no thiab no na, cov kwv tij na. Ces ntawm nej mas kuv tsis paub tias xyov nej xav li cas na, tiam sis xab phob ntawm kuv mas kuv los kuj yog ib tug kwv tij Hmoob Yaj thiab, kuv yog Hmoob Yaj thiab, tab sis kuv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Kuv yeej tsis yog ib tug coj noj coj ua los yog hais tias ib tug coj kab li kev cai Hmoob dab tsi na. Tiam sis hais txog kab li kev cai, kuv kuj paub me ntsis thiab kuv kuj tsis paub ntau ntau thiab. Tiam sis raws li keeb kwm ntawm peb cuab xeem neeg Hmoob Yaj tsis hais cov tsib txig xya txim cuaj txim, kwv tij, peb tsis muaj ib tug liam qias neeg xuab npaum tus kwv tij uas David Yang no. Yog no mas yog xuab heev ntshe tsis yog phev Hmoob Yaj na, yog no na. Yog no tej zaum yog niam, thaum yog niam mus nkawg yog tom tej los xwb na, ces los yug rau peb cuab xeem neeg Hmoob Yaj xwb yog thiaj liam qias neeg vuab tsuab mus no. Qhov no tod na, phooj ywg David, kuv xav hais tias koj pom kuv daim clip video no los koj txhob chim thiab, koj twb zoo mloog kom kawg pom kawg ntsis na. Kuv hais no rau koj, peb ua kwv tij Hmoob nyob, peb yog ib cuab xeem neeg Hmoob Yaj na, tsis tau hais tag nrho cov kwv tij Hmoob, hais tag nrho rau peb cov kwv tij Hmoob Yaj. Puas muaj leej twg pom zoo hais tias kom koj mus yuav tus ntxhais no, koj mus tham tus ntxhais no mas yog los? Kuv mus saib lawv cov clip video uas lawv los hais, ib txhia lawv hais tias lawv pom zoo, ib txhia lawv hais tias lawv tsis pom zoo. Ho cov neeg sau ntawv comment tuaj ib txhia lawv hais tias yog pim tag lawm, tsis muaj pim rau koj tsoob lawm. Kuv hais rau koj, lawv hais yog na, ua li pim coob ntau li ntau na, koj tsis muaj pim tsoob lawm los es koj rov qab los tsoob koj cov muam los ntsej muag ruam. Koj kuj yog ib tug nav Hmoob, ib tug das las Hmoob na, koj yog ib tug das las ntawm peb cov neeg Hmoob Yaj na, es cas koj yuav mus ua rhuav plhu liam qias neeg vuab tsuab npaum li koj na yog? Hluas nkauj tom tej coob li coob na, muaj xeem dab tsi muaj txhij muaj txhua na, cov zoo nkauj tshaj peb cov na muaj txhij muaj txhua na, cas tsis mus tham? Koj twb yog ib tug nav Hmoob nrov thiab ne, koj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe thiab ne, es ua li cas koj ho tsis mus tham na yog? Kuv xav tias nyob rau lub sij hawm tam sim no na, koj cia li tsum xwb na yog. Koj txoj kev qias neeg liam vuab tsuab li koj na yog, koj xav tias koj yuav tus ntxhais ntawm koj ces koj lub neej yuav zoo yuav nce los yog? Neb ob nus muag li no xwb na yog, ob tug ntiv tes no xwb na yog. Es koj yuav nws yuav zoo no los? ntsej muag. Haj yam puas koob puas npe loj no yog. Cov neeg hais tias los pom zoo rau koj txoj kev xav no na, cov no yog cov ntsej muag ruam thiab cov neeg mus ntseeg Yexus xwb na yog. Cov neeg mus ntseeg Yexus lawv thiaj li hais tias yus yuav yus muam tau, yus yuav yus ntxhais tau na, yus tsoob yus ntxhais tau, yus tsoob yus muam tau na. Tiam sis peb cuab xeem neeg Hmoob Yaj no peb tsis coj ib yam li ntawd na. Tus txawm mus ntseeg Yexus tsis ntseeg los peb tsis tuaj yeem hais tias peb yuav yuav peb muam, peb yuav peb ntxhais tau na. Yuav tsum yog lwm xeem neeg na. Kom koj nkag siab li ntawd na ntsej muag. Es cas koj yuav mus ua rhuav plhu rau peb cuab xeem neeg Hmoob Yaj tag npaum li koj na, Daviv? Ua kom tsim nyog koj lub koob lub npe yog ib tug das las thiab mas yog. Es ua li cas koj yuav los ua koj lub koob lub npe liam qias neeg vuab tsuab npaum li koj na yog? Koj xav hais tias koj yog ib tug neeg nrov, yog ib tug neeg muaj koob muaj npe lawm ces koj yuav ua li cas los yeej tau no los yog? Tsis tau na, kwv tij na. Koj ua li no pias pais tsis tau na. Koj yuav tau tab sis peb cuab kwv tij Hmoob Yaj peb yuav tsis tau na. Kuv tsis hais dag los kuv hais tiag tiag los. Kuv twv ntxhias koj los. Peb cuab xeem neeg Hmoob Yaj na, yog koj yuav peb tus muam Hmoob Yaj no leej twg tseem los mloog koj hais thiab lawv tseem los hais tias zoo no ces kuv xav hais tias tus no ces ntshe xyov yog nws xav nws li cas lawm na. Tiam sis xab phob ntawm kuv thiab kuv xav hais tias cov coj noj coj ua lawv yeej ua tsis tau na, yuav tsis tau koj txoj kev xav no na. Tsim nyog kuv xav tias tam sim no koj kav tsij hais rau tus muam no na, es neb tsum zoo zoo xwb na. Nyob li nkauj muam nraug nus ces yog nkauj muam nraug nus xwb xwb na. Yav tas los muaj kev tshwm sim, kev nkauj kev nraug dab tsi kav liam tsis kiaj tso tseg. Qhov no yog qhov yuav tsis ncha nrov loj mus tom ntej na. Neb nthuav neb tiab npog neb quav xwb ces neb tsum zoo ces tag mus xwb. Ho yog hais tias neb tseem hais tias yuav los sib sau sib yuav ua neej thiab no mas qhov no yuav yog ib qho hais tias yuav nrov koob nrov npe yuav ncha heev mus thoob plaws rau lub ntiaj teb. Hais txog ntawm cuab xeem neeg Hmoob Yaj na yog na. Txhob xav hais tias koj nyob rau lub teb chaws vam meej ces koj yuav coj li cas ua li cas los yeej tau, tsis muaj txoj cai los qhuab los qhia, tsis muaj txoj cai los khoo na. Tsis muaj txoj cai los khoo na. Tiam sis nyob rau peb teb chaws ntuj qub qab peb yuav tsis tau na. Kuv xav tias nyob rau lub teb chaws vam meej koj los sawv daws cov coj noj coj ua lawv yeej yuav tsis tau ib yam nkaus li. Yus tus nus rov qab yuav yus tus muam na. Kheev lam hais tias lam yog phauj yug os es nws txawv lwm xeem os, es neb no es yog tib xeem Hmoob Yaj xwb na. Es koj tus ntsej muag ntawm koj, koj tseem los mus tham, koj tseem hais tias koj yuav yuav thiab, es cas koj mus rhuav plhu mus koj mas yog ua neeg nyob na. Yog koj tsis muaj lub laj lim tswv yim hais tias yuav mus nrhiav tau pim tsoob lawm na yog, muab koj tus qau ntawm koj hlais pov tseg na. Ntsej muag, hlais pov tseg tuag mus zoo dua na. Muab koj lub koob lub npe ntawm koj pov tseg mus na. Yog koj ruam mus koj lawm na. Koj yuav tsum ntsia cov zoo yam peb cov no. Peb cov no ntsej muag zoo li liab xwb na. Peb tsis muaj suab muaj npe qhov twg na. Peb tsis tau ua ib qho rhuav plhu npaum ib yam li koj tus ntsej muag ntawm koj lawm yog. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav nkag siab txog kuv cov ntsiab lus uas kuv hais thiab.